Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. И тхыдэ къулейм ириплъэжу, лӏыщӏыгъуитӏ къызэринэкӏащ Адыгэ-Хьэблэ куейм хыхьэ Вакӏуэжылэ къуажэм. Узыншагъэр псом япэщ. Нобэ дуней псом и деж полиомиелит узыфэм щебэн махуэщ. Баш хужьыр гугъэ башщ. Нэмкӏэ ныкъуэдыкъуагъэ зиӏэхэм я Урысейпсо зэгухьэныгъэм хэтхэм концертышхуэ щатащ Беслъэней и деж. Урысейм щыпсэу лъэпкъхэр узэщӏын, ахэр зыуэ щытыныр гъэбыдэн хьисэпкӏэ щыӏэ, лъэпкъым и гушхуапӏэ, 1791 Урысейпсо бэдаущ премием здыщӏэбэн зэпеуэм Дунейпсо Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Сохъурокъуэ Хьэутий къыхэлъхьэныгъэкӏэ Мэшбащӏэ Исхьэкъ и цӏэр хагъэхьат. Щӏэплъыкӏыныгъэ гуащӏэхэм пхыкӏри, ди лъэпкъэгъу тхакӏуэр текӏуащ а зэныкъуэкъуныгъэм. Адыгэ дунейм и дежкӏэ мыхьэнэшхуэ зиӏэ, лъэпкъым и бзэмрэ и хабзэмрэ заужьыным хэлъхьэныгъэ ин хуэзыщӏ Мэшбащӏэм апхуэдэ цӏэ лъапӏэр къызэрилъэщам дыщыгуфӏыкӏащ икӏи узыншэу иджыри лэжьыгъэ куэд и къалэмыпэм къыщӏэкӏыну дохъуэхъу. Нобэ дуней псом и деж полиомиелит узыфэм щебэн махуэщ. Абы и мурад нэхъыщхьэр профилактикэ ӏуэхугъуэхэр егъэкӏуэкӏыныращ. Ар и чэзум къызэфӏэзгъэкӏхэм ящыщщ Хьэбэз куей поликлиникэр. Ди тезых гупыр хэплъащ полиомиелитым пэщӏэтын папщӏэ абдеж щрагъэкӏуэкӏ лэжьыгъэхэм. Полиомиелит узыфэр етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм икухэм нэгъунэ гуащӏэу цӏыхум яхэтащ. Хыщӏ гъэхэм абы пэщӏэт вакцинэр къежьа иужь, сабий уз бзаджэр екӏакӏуэу щӏедзэ. Зэрыдунейуэ абы ебэн вакцинэр къагъэсэбэпкӏэрэ шынагъуэр нэхъ ужьых хъуами, полиомиелитым къигъэзэжыным тегузэвыхь ӏэщӏагъэлӏхэм щӏагъэбыдэж узыфэр ӏэпкълъэпкъым зэреуэ щӏыкӏэри, и чэзум вакцинэр сабийм ехьэлӏэн хуейуэ зэрыщытри. Полиомиелитыр воздушно-капельнэ зэрыцӏалэ узхэм ящыщ. Нэхъыбэ дыдэу зэуэр нервнэ системэра, и нервнэ опорно-двигательнэ системэра. И шынагъуэр сабийхэр инвалиду къегъанэхэр, я ӏэ, я лъакъуэхэр къадэмыхъуу. Уи жагъуэ зэрыхъуни иджыстукӏэ хущхъуэ щыӏэкъым, а узым уезэуэфыну щыӏэр вакцинацэ закъуэра. Мазищым щыщӏэдзауэ вакцинацэр щӏыдодзэр, хэ ящӏыр, сабийхэр школым и деи щыщӏыхьэм и деи ящӏыр. Календарь прививокым тету сабийхэр, я анэ я адэхэр кърагъэблагъэ сабийхэр я гъусэу, я анэхэм ятхыр согласие зэрыарэзыхэмкӏэ вакцинацэр ящӏыну. Педиатрыр йоплъ сабийм, сабийр узыншэу щытмэ, вакцинацэр ящӏыр. Вакцинацэ зымыщӏ адэ-анэхэм иджысту псори интернетым ит. А узыфэм и сабийм зэрану ирищӏэр къызэӏуахыу еджэну сыхуейт. Абы сабийм инвалиду къегъанэ, зыкӏи дыщхьэмыпэфу. Аращи, иджыри зэ къыхузоджэ адэ-анэхэр егупсысыну, сабийм и узыншагъэм кӏэлъыплъмэ нэхъыфӏ, вакцинацэр ящӏу, сыту жыпӏэмэ зэрыжысӏауэ хущхъуэ иӏэкъым полиомиелитым езэуэфын. Вакцинэр илъэс бжыгъэ куэдкӏэ и лъэ теува ӏэмалщ. Ар лъэпкъ махуэгъэпсым хеубыдэ икӏи ди къэралым и деж пщӏэншэу къызэфӏагъэкӏ. Узыфэ шынагъуэм ебэнын папщӏэ ялэжь ӏуэхугъуэхэр зыхуэунэтӏар цӏыхубэр узыншэу щытыныращ. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэ блэкӏам и илъэс щитӏ юбилейр игъэлъэпӏащ Вакӏуэжылэ, тхыдэкӏэ къулей адыгэ къуажэхэм ящыщ зым. Лъэпкъ куэду зэхэс Адыгэ-Хьэблэ куейм хиубыдэ жылагъуэм и махуэщӏым къришэлӏат лъэпкъ зэхуэмыдэхэм къахэкӏа хьэщӏэхэри. Зэхыхьэр ардыдэращ нэхъри гукъинэж зыщӏари. Абдеж къыщекӏуэкӏахэм и гугъу къытхуещӏыж Къардэн Заремэ. Ӏуэхугъуэм щхьэщӏэдзапӏэ хуащӏат къуажэхэм я зэӏузэпэщым телажьэ «Спортыр гъащӏэ мардэщ» жыхуиӏэ хэгъуэгу программэу «Демографие» федеральнэ лъэпкъ проектым и къэухьым къриубыдэу спорт джэгупӏэщӏэр къызэрызэӏуахынур. Махуэщӏ теплъэр ягъэдэхэну Адыгэ-Хьэблэ къикӏри къэкӏуат лъэпкъ зэхуэмыдэхэм къахэкӏа къэфакӏуэ пщащэ ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэри. Хьэбэз районым и щэнхабзэ лэжьакӏуэ цӏэрыӏуэ Мамхэгъ Зуридэ ӏуэхугъуэр иригъэкӏуэкӏыну къызэрырагъэблэгъамкӏи гурыӏуэгъуэт махуэщӏым щыӏуну псалъэр гуимыкӏыж зэрыхъунур. Пэублэ псалъэ фӏэрафӏэхэмкӏэ щӏадзар пащащ спорт джэгупӏэр къызэӏухынымкӏэ. Абы папщӏэ лентӏ плъыжьыр зэпыупщӏын щӏыхьыр хуагъэфэщащ спортымкӏэ республикэ министр Узденов Рашидрэ Адыгэ-Хьэблэ районым и унафэщӏ ӏэнатӏэр пӏалъэкӏэ зыгъэзащӏэ Астэжь Мухътаррэ. Абы иужькӏэ спорт министрым къыжиӏащ Темрезов Рашид махуэщӏымрэ объектыщӏэр къызэрызэӏуахамрэ ехьэлӏа гуфӏэгъуэхэм папщӏэ яхуигъэкӏуа псалъэр. Вакӏуэжылэ спортсмен ныбжьыщӏэхэми яхуигъэфэщащ зэрыджэгу топ зэмылӏэужьыгъуэхэр. Хъуэхъу псалъэ жиӏащ нобэ куейм унафэ хуэзыщӏ Астэжь Мухътари. Беслъэней къуажэ цӏэрыӏуэшхуэу щыта сыт щыгъуи адыгэ лъэпкъым и И лъабжьэ Беслъэнейр. Лӏакъуэ нэхъ инхэм ящыщщ. Лӏакъуэ нэхъ инхэм ящыщщ, нтӏэ. Дэкъщыкъуейри Вакӏуэжылэри абыхэм къахэкӏа, абыхэм къахэкӏа Беслъэнейм къаузэда къуажэщи, быдэу и лъэ теувэри Вакӏуэжылэм зиущӏа, зиужьа. Вакӏуэжылэр сыт щыгъуи цӏэшхуэ иӏэу, цӏыхушхуэ къыдэкӏыу. Герой Советского Союза, адыгэ Герой Советского Союза япэрейуэ Къардэн Мурат Вакӏуэжылэ щыщ. Абыкӏэ жысӏэну сызыхуейр адыгэ лъэпкъым и основу, адыгэ лъэпкъым и лъабжьу, и лъэужьу Вакӏуэжылэр апхуэдэ къуажэхэм ящыщщ. Гуфӏэгъуэр пещэри куэду къыжаӏэр жылэм и зэфӏэувэным илъэс щитӏ ипэкӏэ псэемыблэжу хэта адыгэ лӏакъуэхэм я цӏэр, Псом япэу зи цӏэ къыжаӏэр къуажэр мыбдеж къэзыгъэтӏыса Дэхъушокъуэ Кърымджэрий пщым. Абы бгъэдэтахэм, ахэм къащӏэхъуауэ нобэ къуажэр зэрыгушхуэ цӏэрыӏуэ къызыхэкӏахэр. Дэхъушыкъуейм псоми жаӏа, ди тхыдэтххэм жаӏа, мыр сэ си щхьэри ныщолъагъуж Дэхъушокъуэхэ сакъызэрыхэкӏар, мис Дэхъушокъуэ Кърымджэрий мы ди Дэхъушыкъуей къуажэм и лъабжьэр зыгъэувам сыкъытекӏащи, Я Алыхьталэ, димыӏэжхэм Дэхъушокъуэ Кърымджэрий япэ дыдэ иту, абы къыкӏэлъыкӏуахэм, си адэшхуэми, си адэм и адэми адрей Дэхъушокъуэ лъэпкъым зэрыщыту жэнэтыр къат. Дэтхэнэри щӏыпӏэри зыгъэдахэр и цӏыхухэращ. Нобэ куэду и гугъу ящӏащ лӏыхъужьхэм. Ахэм япэ итщ Совет Союзым и Лӏыхъужь цӏэр япэ дыдэу къызыхуагъэфэщахэм яхэта, нобэ курыт еджапӏэм зи цӏэр зэрихьэ Къардэн Мурат и деж къыщыщӏэдзауэ. Нэгъуэщӏ сэлэт щхьэмыгъазэ ордензехьэхэр, Хэку зауэ иным хэтахэр, гуащӏэрылажьэу тылым щыӏахэр, зауэ нэужь гъащӏэр зэфӏэзыгъэувэжахэр. Къуажэм и цӏэ жезыгъэӏахэм яхэтщ Урысей Федерацэм щӏыхь зиӏэ и артисткэ цӏэ лъапӏэр адыгэхэм я деж япэрейуэ зезыхьэ Кӏыщмахуэ Фатими. Нобэ си къуажэ, си щӏалэгъуэ, си сабиигъуэ, цӏыхум дахагъэу къритыр сабиигъуэраи, здэзгъэкӏуа къуажэм сыкъэкӏуа. Илъэс щитӏ шрикъу махуэщи, сохъуэхъу си къуажэм. Сохъуэхъу си къуажэр ефӏэкӏуэну. Мис мыпхуэдэ дахэгъуэкӏэ сыт щыгъуи зэхыхьэхэр нэхъри куэд хъуну. Беслъэней диалект псэлъэкӏэр зыӏурылъу ди хэгъуэгум исыр мы къуажитӏращ, пасэрей фӏэщыгъэцӏэмкӏэ Тхьэстыкъуеймрэ Дохъушыкъуеймрэ, нобэрей жыӏэкӏэмкӏэ Беслъэнеймрэ Вакӏуэжылэмрэ. Абы къикӏахэр куэду щыӏащ, беслъэней нэхъыжьхэм къабгъэдэкӏыу тыгъэ лъапӏэхэр къашащ, хъуэхъу дахэкӏи къахуэупсащ. Къардэн Заремэ, Мыкуэ Ренат, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр Вакӏуэжылэ къикӏыу. Щӏэблэр узыншэу къэтэджын папщӏэ къэрал программэм тету пэщӏэдзэ классхэм щеджэхэр пщӏэншэу ерыскъы хуабэкӏэ къызэрагъэпэщ. Ди редакцэр мызэ-мытӏэу кӏэлъыплъащ хэгъуэгу еджапӏэхэм абы ехьэлӏауэ я ӏуэху зытетым. Апхуэдэу Али-Бэрдыкъуэ етӏуанэ еджапӏэм и шэджагъуашхэм ирихьэлӏащ ди тезых гупыр. Еджапӏэ шхапӏэм и деж псори дакъикъэкӏэрэ зэкӏэлъыгъэкӏуащ. Ныбжьыщӏэхэр и чэзум ягъэшхэн папщӏэ, пщафӏэхэм жьы дыдэу щӏадзэ я лэжьыгъэр. Нобэ ягъэхьэзыращ борщ, кӏэнтӏроф убам бдзэжьей гъэжьа гуэлъу, пхъы тхъунщӏа, кисель. Мис мыдей дызэрыпщэфӏэну сытхэр псори зэгъэуӏуауэ тыншу псори диӏэщи, щхьэж и времем теухуауэ сабийхэр къыщӏохьэри, первэри второйри. Напитокри, салатхэри зэрыжаӏэу, псори хьэлэмэту сабийхэм ядотыф, ядогъэшхыф, сабийхэр машхэ. Тыншу, ягу ирихьу, щыщӏэкӏыжкӏэ Тхьэ фигъэпсэу, фӏы дыдэу ӏэфӏыбзэу фыпщэфӏа, фӏы дыдэу дышха, дигу ирохь жаӏэу. Родитель къакӏуэми сытми, апхуэдэу арэзыхэу щӏокӏыжхэ сабийхэр. Гу лъыптакъэ езыхэм нэхъ фӏыуэ ялъагъу шхыныгъуэ щыӏэкъэ? Джэдылыра фӏыуэ ялъагъур. Мис адэкӏэ-мыкӏэ кафе цӏыкӏухэм кӏуэхэмэ, наггетсы жаӏэу сэ сцӏыхурэ, мис апхуэдэу нэхъ ягу ирихьу яшхэр дэри джэдылым къыхэщӏыкӏауэ котлет дощӏ. Ар фӏы дыдэу ялъагъу. Тӏурытӏ-щырыщи яшхыфын. Ауэ мыбде нормэкӏэ тӏэ зэрышхэхэри щхьэж и нормэр едотри сабийхэм яфӏэфӏ дыдэу джэдылыр къыхэгъэщхьэхукӏауэ щытщ. Махуэм сабий дапщэ шхапӏэм къыщӏыхьэрэ? А бесплатное питание зиӏэр первый, четвертый классращи, 115 человек мэхъури сабийхэр. Ну, зытӏущ сымаджэу махуэм къэмыкӏуэнкӏи мэхъу, а так в основном 110, 111, 112 человекыр машхэ махуэм. Санитарнэ хабзэхэм тету еджапӏэ шхын узыншэм темыкӏ пщафӏэхэм сабийм и гурыхьхэри къыхалъытэ. Шыгъур, фошыгъур, щэр емыгъэлеяуэ шхыныгъуэхэм ирахьэлӏэн хуейуэ къыхуагъэув. Апхуэдэуи гъэвауэ е гъэвэпхъауэ щытыпхъэщ. Щӏэщыгъуэмрэ зы махуэм адрейр къызэрытрамыгъэзэжымрэ къыхэкӏыу еджакӏуэ цӏыкӏухэм я гурыхьхэр къэетауэ ӏэнэм йотӏысылӏэ. Школ сыкъыщыкӏуэм де шай софэри, шэджагъуашхэм си ныбэр изу сошхэри, и урок псом тучаным сымыкӏуэу, мыхъумыщӏэ къэзмыщэхуу сошх и соджэ. Сэ сфӏэфӏыр куриная котлета и кисель. Си сабийхэр тху къэкӏуа мыбы. Си нэхъыжьхэр уже къауха щы. Мы сабиитӏыр йоджэ иджы, мы цӏыкӏур я гъусэу. Фӏы дыдэу ягъашхэ, сыхуэрэзы. Я ныбэ изу нокӏуэжхэ. Первэ, второйкӏэ ягъашхэ. Булкэри, коржики ящэхэри абыи фӏы дыдэу мэпщафӏэхэ. Сыхуэрэзы школым. Еджэгъуэ илъэсхэр сабийхэм я дежкӏэ акъылыр егъэлеяуэ щагъэлажьэ ныбжьщ. Икӏи абы къыдэкӏуэу ӏэпкълъэпкъыр щыбгъащӏэ хъунукъым витаминхэм. Махуэм и ӏыхьэ нэхъыбэр здагъакӏуэ еджапӏэм а псори щагъуэтыну лъэкӏыныгъэ яӏэщ псомкӏи къызэгъэпэщащи. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Урысейм и иужьрей экономическэ щытыкӏэм къриубыдэу туризмэм зегъэужьыным къэрал дэӏэпыкъуныгъэшхуэ хухихащ. Гъэ кӏуа закъуэр къапщтэмэ, нацпроектым ипкъ иту цӏыху мелуаным щӏигъум къагъэсэбэпащ кэшбэк программэр. Апхуэдэ къабзэу Ростуризмым грантыщӏэу щы иутӏыпщащ. Мис а лъэкӏыныгъэхэм къыдэкӏуэу Къэрэшей-Шэрджэсым нэхъыбэ щыхъуащ зызыгъэпсэхухэр, лэжьапӏэкӏэ цӏыхухэри нэхъ къызэгъэпэща хъуащ. Туризмэм и къэрал программэр къэзыгъэсэбэпахэм ящыщщ хыхьэхэкӏ зиӏэ адыгэлӏ Дер Вячеслав. Абы и Биберд зыгъэпсэхупӏэ щӏыпӏэшхуэр ауэ къызэрыкӏуэкъым, ар куэдкӏэ ящхькъым ди хэгъуэгум дызэса турист зекӏуапӏэхэм. Мыбдеж бгы лъагэхэмрэ мылылъэ щӏыпӏэхэмрэ имыӏэми, щӏыуэпсым и дахагъэр зыкӏи къыкӏэрыхукъым цӏэрыӏуэ хъуахэм. Бибердым щыӏэщ гуэлу тӏу, иӏэщ езым и бжьэхъупӏэ, жыг лӏэужьыгъуэ мащӏэхэм щыщхэр. Ауэ псом нэхърэ нэхъ зэригушхуэу зыгъэпсэхупӏэм дэтыр адыгэш лъэпкъхэращ. Абыхэм я бжыгъэр нос щэм. Къекӏуалӏэхэм шы зекӏуэхэр ящӏ. ӏэгъуэблагъэр щӏыпӏэ щэхущ, ӏэхуитлъэхуитщ, езым и къыщхьэщыкӏыныгъэу иӏэщ адыгэхэмрэ абазэхэмрэ я лъэпкъ фащэхэр. Ахэр дахащэу йокӏу щӏыпӏэ теплъэм. Зэрыдутӏыпщрэ цӏыхур хуабжьу къытхуокӏуэ зэхэзыхахэр, Москва къикӏыу зыгъэпсэхуакӏуэ къытхуэкӏуахэр, Новороссийск къикӏыу къокӏуэ, школхэр къашэ, садикхэр къашэ, сабийхэм зыдагъэпсэхуну щхьэхуэу площадкэ диӏэ, батут итщ, качели иӏэхэ. Заплъыхь, прудым йох, гъуэгум воздухыр къабзэщи, цӏыхум махуэ псом къакӏухь загъэпсэхуну. Къэралым по развитию туризма мелуаниплӏ ахъшэу къыдита на строительство коттеджа. Дэдейуэ мелуанищрэ ныкъуэрэ хэтлъхьэжри, коттедж тщӏа, цӏыхухэр зыдагъэпсэхун, къыздекӏуэлӏэн. Зыр дыухагъыххэ мэлажьэ, етӏуанэр дыухыну вот и кӏэм дынос. Абы пэмыщӏу къэралым туристхэр лъэсу къакӏухьыным абы щхьэкӏи ахъшэ къыдата, мелуанищ абы тохуэ, дэдейуи мелуанрэ ныкъуэрэ хатлъхьэжри, гъуэгу тщӏа, и щхьэм лъэсу къэпкӏухьу сыхьэтиплӏ ехь а гъуэгу къэкӏухьыным, лъэс лъагъуэ иӏэу тщӏа. Джабэ дэкӏыпӏэхэм теттхъуа, жыг дгъэтӏыса, навес тетщӏыхьахэ зыплъыхьыпӏэ зыздагъэпсэхун гъуэгум здрикӏуэм. Ди лъэпкъэгъум къэрал программэр къигъэсэбэпкӏэрэ къызэригъэпэща зыгъэпсэхупӏэ щӏыпӏэм и дахагъэр зэлъащӏысащ. Къекӏуалӏэхэм заплъыхьа иужь, здэшхэну унэри зэтригъэпсыхьащ. Шхапӏэр ипэкӏэ шэщу щытам къыхригъэщӏыкӏыжащ, ауэ зыгуэрхэр зэрыщытауэ къигъэнащ, гъэщӏэгъуэнагъ, щӏэщыгъуэ гуэр теплъэм иритын папщӏэ. Апхуэдэщ щхьэгъубжэ цӏыкӏухэмрэ пасэрей куэбжэмрэ. Вячеслав езыр и ӏэщӏагъэкӏэ дизайнеру щымытми, мы щӏыпӏэр зэриухуам хыболъагъуэ зэчий къызэрымыкӏуэ зэриӏэр. Ари хыхьэхэкӏым и зы кӏуапӏэуи къигъэсэбэпащ. Арагъэнщ пӏалъэ кӏэщӏым къриубыдэу Бибердым цӏэ щӏигъуэтар. Баш хужьыр хьэфизым и дежкӏэ ауэ къызэрыкӏуэ ӏэмэпсымэкъым, атӏэ ар цӏыху мыузыншэм и напэлъытщ. Абы хухэха къэралыбэ махуэу минрэ щибгъурэ блыщӏрэ гъэ лъандэрэ ягъэлъапӏэм ипкъ иту зэры-Урысейуэ мазэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏащ. Баш хужьым и махуэм ирихьэлӏэу нэмкӏэ ныкъуэдыкъуагъэ зиӏэхэм я Урысейпсо зэгухьэныгъэм и Къэрэшей-Шэрджэс къудамэм хэтхэм Беслъэней жылагъуэм щатащ концертышхуэ. Хьэфизхэм я Урысейпсо зэгухьэныгъэм и Къэрэшей-Шэрджэс къудамэм и зыкъэгъэлъэгъуэныгъэр Беслъэней щрагъэкӏуэкӏыну мурад щӏащӏар ауэ къызэрыкӏуэ ӏуэхукъым. Организацэм хэт цӏыху минрэ ныкъуэм щыщу нэхъ жыджэр дыдэхэр мы къуажэм къыдэкӏахэращ. Емызэшу бэдаущ ӏуэхум зэрыбгъэдэтым, ныкъуэдыкъуэхэм сэбэп къахуихьу и къару емыблэжу зэрылажьэм папщӏэ Лахъу Александр фӏыщӏэ къыхуащӏащ. Нтӏэ, узыншагъэм нэхъ нэхъ быдэ дунейм теткъым. Иджы мыбдежым дей къэкӏуахэм зыри имылъагъуу нэрыбгэ щызыплӏ, цӏыху зыщызыплӏ яхэт. Зы мыбы и составыр зы къэмынэ инвалид первой группэ, второй группэ, третьей группэ пари яхэткъым. Абы къигъэлъагъуэну, къигъэлъэгъуэну дэ дызыхуейр ара. Цӏыхур нобэ сысымаджэ жоуэ и гур имыгъэкӏуэду, мыбыхэм нобэ еплъмэ, нтӏэ цӏыху куэд щыӏэ, и нэ имылъагъуу. Мис сэ шапхъэу сыкъэщтэжынхи, минус 27 сиӏэти, абы сыхэтыхункӏэ сцӏыхуакъым си нэр апхуэдэу щыту. Цӏыху зи нэ инвалидхэм уащыхэтым де уащыдэхъукӏэ уэри узыншагъэр Зэрыпхъумэну упылъ къудейкъым, уигури апхуэдэу къелъытэ. Си сэ мыр кӏэзымыхьэкӏыфыр жоуэ, мис ахэр мы къуажэм едгъэлъагъуну дыхуей, итӏанэ къуажэм едгъэлъагъуну сыхуейрра, апхуэдэ инвалиду ущыту, ӏэкӏэ укърашэкӏыу, а цӏыхум бгъэгуфӏу, цӏыхум иджысту мы творчествэр хуабжьу къэралым егъэлъапӏэ. Дэри дгъэлъэпӏэну тхуей НЭФ-м организацэм и творчествэр. Абы мыхьэнэшхуэ къыкӏикӏыр ара. Япэрейуэ езыхэми гушхуауэ къакӏухь, зэрыпсэунум пылъ, я сабийхэри япӏ. Мис мыбыхэм ялъагъуу щытмэ, сабийхэм Мис мы школьникхэм, нэхъыжьхэм зыгуэрхэм ялъагъуу щытмэ, абыми жаӏэну, сыт дэ дыкӏэгужьейр? Зы гужьеигъуэ дит, ди ӏэпкълъэпкъыр узми мэхъуж, зи нэ имылъагъур дунейм теткъэ? ӏэпкълъэпкъым ныкъуэдыкъуагъэ иӏэми, ар псэ къабзагъэмрэ зэчиймрэ зыкӏи зэран зэрыхуэмыхъур щӏагъэбыдэж Хьэфизхэм я Урысейпсо зэгухьэныгъэм и Къэрэшей-Шэрджэс къудамэм и Гармония уэрэджыӏэ гупым хэтхэм. Ансамблыр илъэс бжыгъэ хъуауэ мэлажьэ икӏи хэгъуэгу куэдым зыкъыщагъэлъагъуэ. Абыхэм я зэфӏэкӏхэр наӏуэ ящӏу зэпеуэхэми хэтщ, увыпӏэ лъагэхэри зыӏэрагъэхьэ. Си нанэ, си нанэ дахэ, дунейр схубогъэдахэ, насыпыр уэ къызыбот, дунейри уэ схухэпхащ. Ори, ори, орирэ, ори, ори, орирэ, си нанэ дахэ, си нанэ, си нанэ, си нанэ дахэ, си нанэ дыщэ. Уэрэджыӏэ гупым я гъэзэщӏэкӏэм гур пӏэпихыу ухагъэдаӏуэ. Дэтхэнэми я зэчийр нэрылъагъущи, къекӏуалӏэхэр етхьэкъу. Ягъэзащӏэ уэрэдхэр гурыхь зэхуэмыдэхэмкӏэ зэхэгъэуващ, макъамэм и къэухьым гъунапкъэ зэримыӏэр наӏуэ пщащӏу. Концертыр гъэнщӏащ псэ къабзагъэрэ гурыфӏыгъуэкӏэрэ. Организацэм а гурыфӏыгъуэр цӏыху мыузыншэхэм ярет нэгъуэщӏ зэфӏэкӏхэр къыщӏагъэщын папщӏи. Апхуэдэщ зи ӏэпэмкӏэ цӏыхухэм я узыншагъэр зэтезыгъэпсыхьэж Шытӏакӏуэ Уэхъутэ Анзори. Гъащӏэ етӏуанэ къызата, Пу мэшэлыхьу срагъэджа, пу мэшэлыхьу солажьэ, мэшэлыхьу къыздэӏэпыкъуахэ. Дауэ къызэрыбдэӏэпыкъуар жеӏи? Уэлэхьи, Волоколамск сагъакӏуэри ориентир, ориентировкэ сщӏыфкъым, на реабилитацэ. Сыщыӏа, сеса, баш сӏыгъыфу срагъэса. Етӏуанэ сагъакӏуэри компьютерым срагъэса. Компьютеркӏэ солэжьэф. Кисловодск училище медицинскэ къэзуха. Именно вот теухуауэ для слабовидящих, для незрячих апхуэдэ щыӏэ. Ар сагъакӏуэри къызагъэуха. Иджысту солажьэ, лэжьапӏэмкӏэ къыздэӏэпыкъуахэр лэжьапӏэми саштауэ, 8 лет хъуауэ солажьэ. Баш хужьым и махуэм зыхуегъэувыж дэтхэнэри гукӏи псэкӏи зэхуэгъэдэн зэрыхуейр. ӏэпэкӏэ кърашэкӏ, нэгъуджэ ӏув зыӏулъ, баш хужь зыӏыгъ цӏыхум гу лъыдмытэнкӏэ ӏэмал зэримыӏэр, абы и зэфӏэкӏхэр узыншэм ейм зыкӏи къызэрыкӏэрымыхур зыхэщӏапхъэщ. Абы и щыхьэтщ нобэрей концертри. Макъамэм и дунейм дыхэзышэ уэрэджыӏэхэр езыр-езыру зрагъэсэжауэ, щӏэныгъэ пыухыкӏа ямыӏэу зыкӏи зыхэпщӏэнкъым. Мамхэгъ Беллэ, Бостэнхэ Алий, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Спортым щыхъыбархэр. Футбол джэгупӏэ утыку ди хэгъуэгум и профессионал командэр зэримыхьэрэ илъэс тӏощӏ текӏыжауэ 1903 гъэм накъыгъэм и 31-м ди республикэм и стадион къэгъэщӏэрэщӏэжам щрагъэжьат ещанэ дивизионым и Ипщэ, Ищхъэрэ, Кавказ щӏыналъэхэр къызэщӏэзубыдэ чемпионатыр. Мазитхум къриубыдэу екӏуэкӏащ футбол командэ пщыкӏутху здызэпэщӏэта чемпионатыр. Футболыр зи щӏасэхэм я гуфӏэгъуэшхуэм щӏэту Нартым къыпэлъэщын финал зэпэщӏэтыныгъэм нэсыхункӏэ иӏакъым. Зыми къыхимыгъэщӏауэ финал джэгугъуэм нахусащ. Абы икӏын папщӏэ зыпэщӏэувар Ростов областым щыщ Каменск-Шахтинск къалэм и Строитель командэрат. Финал ныкъуэм ипкъ иту ахэр щызэпэщӏэхуагъэхэт Строителым и хэгъуэгум икӏи Нартым абдеж япэ дыдэ текӏуэныгъэр щыфӏахьат. Жэпуэгъуэм и пщыкӏуплӏым Черкесск щекӏуэкӏащ мы командитӏым я етӏуанэ зэпэщӏэтыныгъэр. Ар финалт. Мыбдеж псомкӏи гукъинэж хъуащ бгъурыеуэ щӏыкӏэм тету джэгугъуэм и тхущӏрэ етхуанэ дакъикъэм Абидокъуэ Вадим Строителым и лъэтоп куэбжэм дигъэкӏа топыр. Вадим къигъэлъэгъуа техническэ топ еуэкӏэр здыщыплъагъуфынур лигэ нэхъыщхьэхэрами, апхуэдэ ӏэмал гъуэзэджэкӏэ футболыр фӏыуэ зылъагъухэр игъэгуфӏащ. Внушительная стенка. Еще один из игроков ложится. Такой лежащий, ну, если не полицейский, а, конечно, футболист. Так, Вадим или Алиасхаб. Вадим бьет в дальний девятка! Гол! Вадим Абидоков! 1-1! Чудо-удар! Никаких шансов не оставил Максиму Микитюку. Вот исполнительское мастерство. Мы зэдэджэгугъуэм Нартым и футболистхэм, командэм и капитан Абидокъуэ Вадимрэ ебгъэрыкӏуэ Къурэшын Азэмэтрэ дагъэхьа топитӏым ехъулӏэныгъэм хуишахэщ, езы щӏалэхэри гупым и джэгуакӏуэ нэхъыфӏ дыдэхэуи къалъытахэщ. Зэпэщӏэтыныгъэр тӏу-тӏууэ иухами, чемпионатым япэ етӏуанэ увыпӏэхэр къыщызыхьа командэхэр етӏуанэ лигэм щыджэгуну лъэкӏыныгъэр къалъэщащ. Хэӏэтыкӏауэ дыкъытеувыӏапхъэщ ди лъэпкъэгъу щӏалэ Нартым и капитан Абидокъуэ Вадим. И ныбжьыр илъэсибгъум иту Вадим футболымкӏэ зыгъэсэн щӏидзауэ щытащ сабий спорт гъэсакӏуэ нэхъыфӏ Лъыпсырокъуэ Борис и нэӏэм щӏэувэкӏэрэ. Вадим Ставрополь Олимп резервхэр здыщагъэхьэзыр еджапӏэ цӏэрыӏуэр къиухащ, а ӏуэхущӏапӏэ дыдэм ипкъ ит училищэм щеджащ, футбол классымкӏэ ӏэщӏагъэ зэригъэгъуэтащ. Щыджэгуащ Ставрополь къалэм и командэ нэхъыщхьэм, Динамом хэту. И ныбжьыр илъэс пщыкӏубл нэхъ мыхъуу Урысейпсо зэпеуэм бжьыпэр щаубыдат. Езы край дыдэм и чемпионатым и футболист нэхъыфӏ хъуауи щытащ. Илъэс бжыгъэкӏэ Вадим и къару щигъэлъэгъуащ Псыхуабэ и Машук КМВ командэм икӏи ди хэкуэгъу футболистым и ӏэпщӏэлъапщӏагъым абдежи къыщыхагъэщауэ щытащ. Нобэ Вадим зыщалъхуа хэгъуэгум къигъэзэжауэ Нарт гупым и къызэгъэпэщакӏуэ, зэчий ин зыбгъэдэлъ капитанщ. Абыкӏэ Нартым и футбол зэпэщӏэтыныгъэхэр зригъэтӏылъэкӏкъым. Жэпуэгъуэм и 31-м чемпионатым и финалым зыпэщӏэхуа командэ дыдэм Нартыр Армавир и деж дэджэгуащ, кубокыр къэхьыным щӏэбэнкӏэрэ. Текӏуэныгъэри къихьащ. Футбол джэгугъуэ пӏалъэм кӏэух хуащӏынущ лигэм и чемпионхэр жыхуаӏэ зэпеуэр. Абдеж щызэпэщӏэхуэнущ хэгъуэгухэм бжьыпэр щызубыда лъэтоп гупхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, уэшх мащӏэ къешхынущ. Жьыр ищхъэрэ-къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищ-метриплӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм градус пщыкӏублкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 70 хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус пщыкӏутхукӏэ хуэбэнущ, жэщым хуабэр градус пщыкӏущым нэс ехынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус пщыкӏухкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏуплӏ хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм градус пщыкӏуплӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым хуабэр градус пщыкӏутхум нэс ехынущ.